Ди пщэдейр щыдухуэр нобэщ. Ди республикэм и гъащӏэр егъэфӏэкӏуэным, къэрал лъэщ къызэгъэпэщыным я гуащӏэ халъхьэнкӏэ щыгугъыу иджыблагъэ щӏалэгъуалэ жыджэрхэр къыщыхагъэжаныкӏа зэпеуэ ди республикэм щекӏуэкӏащ. Лъагапӏэщӏэ зи фӏэщыгъэцӏэ ӏуэхугъуэм щӏалэгъуалэ минипщӏым нэблагъэ я тхыгъэхэр кърагъэхьащ. Иужькӏэ а зэпеуэм я зэфӏэкӏ къыщагъэлъагъуэу къэрал къулыкъу ӏэнатӏэ къыхуагъэфэщэн хъуэпсапӏэхэр яӏэу. Зэпеуэр мазитӏым нэблагъэкӏэ екӏуэкӏащ, ӏыхьэ зыбжанэу гуэшауэ. Тест лэжьыгъэхэр ягъэзэщӏа нэужь, бжыгъэ нэхъ лъагэхэр къэзыгъэлъэгъуа щӏалэгъуалэхэр адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэ ӏыхьэм ирагъэблагъэри, абы щыщу нэхъыфӏу цӏыху тхущӏ щӏалэгъуалэ жыджэру къыхахащ. А бжыгъэм щыщу нобэкӏи къулыкъу къызыхуагъэфэща щыӏэщ. Иджыпсту тегъэщӏапӏэ нэтыным дэ ди хьэщӏэщ. А зэпеуэм зи лэжьыгъэфӏкӏэ, зи зэфӏэкӏкӏэ къахэжаныкӏа щӏалэгъуалэр ахэм ящыщщ. Чэтбий Мадинэ. Мадинэ ди Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым и юридическэ къудамэр къиухащ. А ӏэщӏагъэм нобэ иролажьэ. Мыдэкӏэ Бэгъуэт Мухьэмэд. Мухьэмэд Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал мэкъумэш университетым и финанс къудамэр къиухащ, къыщынэмыщӏауэ Тула къалэ дэт къэрал университетым юрист ӏэщӏагъэм нобэ щыхуоджэ. Мыдэкӏэ Къардэн Мадинэ. Мадинэ Пятигорск къалэ дэт къэрал университетыр международнэ отношения жыхуэтӏэ къудамэмкӏэ къиухащ, дипломатщ, многофункциональнэ ӏуэхущӏапӏэ жыхуэтӏэм и лэжьакӏуэщ. Нобэ къеблэгъа щӏалэгъуалэр нэхъыфӏу зыкъэзыгъэлъэгъуахэм ящыщщ. Ди гугъэщ я мурад, я еплъыкӏэ ныщхьэбэ зэхэтхыну. Сыт фи дежкӏэ мы зэпеуэр зиӏысыр, щхьэ фыхэтын хуей хъуат мыпхуэдэ ӏуэхугъуэм? Мы зэпеуэм сыт сыщӏыхыхьар жыпӏэмэ, япэрауэ, сэ сфӏэгъэщӏэгъуэнт, ипэкӏэ ди республикэм ауэдэ зэпеуэ щекӏуэкӏатэкъым, зэрыжаӏэм хуэдэу пэжу екӏуэкӏыну пӏэрэ, псори тэмэму ящӏыну пӏэрэ жысӏэри сеплъынщ жысӏэри мурад сщӏа. Етӏуанэрауэ, сэ икъукӏэ сигу ирихьащ мы зэпеуэм и мурад нэхъыщхьэу хахар, ди республикэм ис щӏалэгъуалэхэм я нэхъыфӏыр къыхахыу, абыхэм я мурадхэм, я. ӏуэху еплъыкӏэхэм нэхъыфӏыр къыхахыу, ди цӏыхубэр нэхъыфӏу псэуным абы къыхэпхыу епхьэлӏэныр къыхахыну зэрыхущӏэкъум. Си къарухэми сыхуеплъыну, адрейхэм елъытауэ зэрыжаӏэщи, сыт сриуасэ жыхуиӏэм хуэдэу сыхуеплъыну аращ сыщӏыхыхьар хуей хъуар. Зэпеуэм сыщыхыхьар управленэм гупым я унафэщӏ къалэным. Хыхьэ си зэфӏэкӏхэр къэспщытэжыну сызэрыхущӏэкъурт. Си ехъулӏэныгъэхэр зэзгъэщӏэнымкӏэ ар фӏыт икӏи зэпеуэм и къэпщытакӏуэхэм ахэр къызэралъытэнур сфӏэгъэщӏэгъуэнт. Къыхэсха лэжьыгъэм фӏы дыдэу хэзыщӏыкӏ ӏэщӏагъэлӏ сызэрыхъуным, ди щӏыналъэм хьэрычэт ӏуэхум зэрызыщезгъэужьыным сыхущӏокъу. Республикэр егъэфӏэкӏуэным си къарумрэ зэфӏэкӏымрэ есхьэлӏэну сыхуейщ. Уэ-щэ, Мадинэ, уэ а зэманым республикэм ущылажьэрт, мыбдей ущыӏэт? Минитӏрэ пщыкӏуплӏ гъэм лъандэрэ сыщыӏэщ. Абы ипэкӏэ Пятигорск зэрыжыфӏам хуэдэу къэзуха еджапӏэм сызэрыщӏэсым теухуауэ сыщыпсэуа, сыщеджа. Лэжьэн япэу здыщӏэздзар МФЦ-ращ. Мы ӏуэхугъуэ къыздежьам сыщӏыхэтар япэрауэ цӏыхум Мухьэмэд зэрыжиӏащи езгъэлъагъун щхьа, сытым дежи благъэ уиӏэн хуейкъым, ӏыхьлы уиӏэн хуейкъым, лэжьыгъэм зыгуэр хэпщӏыкӏыу щытмэ, Ди къэралым щхьаи, уи щхьэ щхьаи, цӏыхубэм щхьаи сэбэп узэрыхъуфынур, абы и мызакъуэу благъэм емылъытауэ, ббгъэдэлъ мылъкум емылъытауэ къулыкъу лъагэ нтӏэ къызэрыпӏэрыхьэфыну, узэрыщытыфыну, узэрыщылэжьэфыну Сэри къызгурыӏуэн щхьа, цӏыхуми ар езгъэлъагъун щхьа арауэ къысщохъу сыщӏыхэтари нэхъыбэу. Нтӏэ, иджы а зэпеуэр зэрекӏуэкӏам и гугъу пщӏыу щытмэ, Япэ дыдэу къэвгъэлъэгъуэн хуейт фи зэфӏэкӏ, эссе, фи гупсысэхэр утыку къифлъхьэн хуейт. Фи лэжьыгъэхэм къыхэщар сыт? Нэхъ фызыгъэпӏейтейр сытыт? Дэ ӏуэхугъуищ къэдгъэлъэгъуэн хуейт ди республикэм нэхъ елэжьын зыхуейхэу нэхъ къэтлъытэхэр. Сэ къэзгъэлъэгъуахэм щыщу нэхъ къыхэзгъэщхьэхукӏыну сыхуейт проблема малого бизнеса жыхуиӏэ сэ зыфӏэсщам. Сэ къызэрыслъытэмкӏэ, абыхэм дадэӏэпыкъумэ, абыхэм налог сытхэмкӏэ нэхъ зэпэщӏэдгъакъуэмэ, лэжьыгъэ ӏэнатӏэщӏи къытхуа Къыдэкӏуэнущ. Къыдэкӏуэнущ, абыхэм налоги ятынущ, абыхэм езыхэри зэпеуэурэ конкуренцэ жыхуиӏэм хуэдэу нэхъыфӏу езыхэри лажьэ хъунущ. Сэ къызэрыслъытэмкӏэ, а зы ӏэнатӏэм делэжьмэ, занщӏэу нэгъуэщӏ нэгъуэщӏ ӏэнатӏэхэри къыздишэу нэхъыфӏ тщӏыуэ тхузэфӏэкӏынущ. Дызыгъэгузавэ ӏуэхугъуэ зыбжани зэфӏихынущ абы. Нтӏэ, нтӏэ, пэжщ. Пэж дыдэщ. Уэ-щэ, Мадинэ? Щӏалэгъуалэм лэжьыгъэ ӏэнатӏэ зэрамыгъуэтыр, университетыр къауха иужькӏэ, псалъэм папщӏэ къыщӏауха специальность жыхуиӏэм и ӏэнатӏэ зэремыувэфыр къэзгъэлъэгъуащ. Абы и мызакъуэу къызолъытэ пэжу. Ди щӏалэгъуалэр, ди лэжьапӏэ ӏэнатӏэ зыгъуэтахэр къэрал ирехъу, къалэ ирехъу тпэмыжыжьэхэм кӏуэурэ абы зыщрагъасэу къэкӏуэжынухэу. Къэбэрдей-Балъкъэр нэхъыщхьэхэмрэ мис а щӏалэгъуалэ Къэбэрдейм икӏыу лэжьыгъэ ӏэнатӏэм нэхъ ӏэзэ хуэхъуауэ къэзыгъэзэжынумрэ зэгурыӏуэныгъэ я зэхуаку дэлъу, мис апхуэдэу ящӏ хъуну Къагъэзэжмэ, псалъэм папщӏэ, нэгъуэщӏ къалэшхуэ кӏуэрэ абы я ӏэнатӏэ, я ӏэщӏагъэм Я ӏэщӏагъэм зэрыхащӏыкӏым ирагъэфӏэкӏуауэ къэкӏуэжу щытмэ, мыбдеж лэжьыгъэ хуагъэлъэгъуэну. Нтӏэ, нтӏэ, уже хьэзыру нэхъ мыкӏуэфа, ямыгъэкӏуахэри ягъэсэжыфын хуэдэу. Псалъэм папщӏэ, илъэс, илъэситӏ щреӏи, кърекӏуэжи, мыдрей мыкӏуахэм ар къагурегъаӏуэ, ар ирегъэсэж, ар тэмэму къызолъытэ. Иджы ар псалъэм папщӏэ уэ хэкӏыпӏэ къэбгъэлъагъуэр щӏалэгъуалэ лэжьапӏэншэ, лэжьыгъэншэм нэхъ я ӏуэху зэфӏэха зэрыхъуным. Ар зы щӏыпӏэ гу щылъыпта, зы щӏыпӏэ мис мыпхуэдэ хэкӏыпӏэ къэбгъэсэбэп хъуну жыпӏэу ар уигу къэзыгъэкӏар сыт? Сигу къэзыгъэкӏар си шыпхъу нэхъыжьыр Къэбэрдей-Балъкъэр университетыр медицинскэр къиухащ. Къиухри илъэситӏкӏэ Ставрополь щеджэуэ къигъэзэжын хуейуэ. Ординатурэр. Нтӏэ, апхуэдэу ахъшэ щӏэдмыту, Целевое направление. Целевое направлениемкӏэ кӏуащ. Апхуэдабзэу сегупсысри лэжьапӏэми хьэ хуэбгъакӏуэ мыхъурэ. Еджам и мызакъуэу абы щылажьэу къэкӏуэжу щытми, ди цӏыхуми сэбэп хуэхъуну. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, нобэ ди медицинэри нэгъуэщӏ ӏэщӏагъэ куэди къыкӏэроху нэхъ къэрал инхэм. Аращи, абы зыщебгъасэу къэкӏуэжыныр тэмэму къызолъытэ. Къэрал ин и мызакъуэу мыдрей республикэ къалэшхуэ цӏыху нэхъыбэ щыпсэухэм жыпӏэну хуегъэнт. Нтӏэ, нтӏэ. Нтӏэ, мис мы зэпеуэм и пэ къихуэу сыт хуэдэ ӏуэхугъуэхэм фелэжьа? Минитӏрэ бгъу гъэм ди республикэм къыбгъэдэкӏыу щӏэныгъэм, спортым, гъуазджэм, хьэрычэт ӏуэхум ехъулӏэныгъэхэр щызиӏэ щӏалэгъуалэм, сабий Щӏалэгъуалэ жылагъуэ организацэхэм я пашэхэмрэ унафэщӏхэмрэ ящыщу Москва щыӏэ Прорыв зэхыхьэм хэтыну ягъэкӏуа цӏыху щэщӏрэ тхум сащыщщ. А зэхуэсым хэтащ а зэманым Урысей Федерацэм и президенту щыта Медведев Дмитрий. Еджапӏэ нэхъыщхьэр къэзуха нэужь, Къэбэрдей-Балъкъэрым и коммерцэ организацэхэмрэ Налшык бизнес-клубым юрисконсульт сылэжьащ, юрисконсульт лэжьыгъэм сыщыпэрыхьащ. Минитӏрэ пщыкӏуплӏ гъэм щыщӏэдзауэ Къэбэрдей-Балъкъэрым и хьэрычэтыщӏэхэм я хуитыныгъэр хъумэнымкӏэ уполномоченнэм и чэнджэщэгъу нэхъыщхьэу солажьэ. Си лэжьыгъэр зытеухуар хьэрычэтыщӏэхэм я хуитыныгъэр хъумэнырщ, ахэм чэнджэщ етынырщ. Еджапӏэр къызэрызухрэ банкым сыщолажьэ. Зэпеуэр щекӏуэкӏым банк ВТБ-м сыщылэжьащ, иджыблагъэ Почта банк жыхуиӏэм сыувауэ иджы абы сыщолажьэ. Сыщеджэми сыщылажьэми псапэщӏэ ӏуэхум сэ сыдихьэхауэ урысыбзэкӏэ жыпӏэмэ волонтёрство жыхуиӏэм икъукӏэ сэ сыдихьэхащ. Сочи щекӏуэкӏа Олимпиадэми сыхэтащ, мы ди Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэми зэмылӏэужьыгъуэ ӏуэхугъуэхэр щедгъэкӏуэкӏащ. Псалъэм папщӏэ, Сирием щыщ ди ди къуэш, ди шыпхъухэр къэкӏуэжахэм дадэӏэпыкъуащ, дадэӏэпыкъуу щытащ, иджыри дадоӏэпыкъу зэрыхъукӏэ. Абыхэм шхынкӏэ, щыгъынкӏэ, сэ сщӏэрэ нэхъ зыхуэныкъуэхэр къатщӏурэ, нэхъ зыхуейхэр къатщӏурэ абыхэм дадэӏэпыкъуу щытащ. А ӏуэхум сэ иджыри Жыджэру ухэтщ. А ӏуэхум сэ иджыри жыджэру сыхэтщ, ар сфӏэфӏщ. Абы зэрыжаӏащи, ахъши сыти къыпыкӏыу щыткъым, ауэ ар уи гум фӏэфӏу, уи гум къищтэу щытын хуейщи, сэ сфӏэфӏщ абыкӏэ. Цӏыхум уадэӏэпыкъуну пфӏэфӏщ. Нтӏэ, цӏыхум сыдэӏэпыкъуну сфӏэфӏщ. Нобэ ӏэнатӏэ зэбгъэгъуэту щытмэ, къулыкъущӏэ ухъуу щытмэ, апхуэдэу зэман къыхуэбгъуэтыну пӏэрэ а псапащӏэ ӏуэхум? Ну, нобэ сэ ӏэнатӏи сыӏутщ, ауэ сэ къэрал къулыкъу есхьэкӏми, си ӏуэхухэр зыпызгъэунукъым, зыпызмыгъэуну сыхуейщ, абы сыхущӏэкъунущ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ар сэ си гъащӏэм хэпх мыхъун ӏуэхуу къысщохъу. Ар сыт щыгъуи абы дыхуеинущ. Абы щынэмыщӏауэ, сэ къэрал къулыкъу сыпэрыувэми, сэ си лэжьыгъэр зыхуэгъэзауэ щытынур, мис а сэбэп сызыхуэхъухэм хуэдэ цӏыху зыхузэфӏэмыкӏхэр нэхъ мащӏэ щӏыным, псори цӏыхухэр, ди цӏыхухэр фӏыуэ псэум, псоми зыхуейр ягъуэтмэ, Дызэдэӏэпыкъуни щымыӏэу хъунущ. Тхьэм къуигъэхъулӏэ. Ди къэралыр ефӏэкӏуэныр зымыгъэкӏуатэ ӏуэхугъуэхэр ди мащӏэкъым. Ди республикэр къапщтэмэ, япэ ӏуэху зэӏумыбзхэм ящыщщ лэжьапӏэншэхэр дызэрикуэдыр, лэжьапщӏэр зэрымащӏэр, хьэпшыпхэмрэ ӏуэхутхьэбзэхэмрэ я уасэхэр щыхэхъуэкӏэ псэукӏэм и фӏагъыр зэрехуэхыр. Аращ нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэм щылэжьэну куэд щӏэӏэпхъуэ щхьэусыгъуэр. Абы и ӏуэхукӏэ хэкӏыпӏэу къызолъытэ республикэм и хьэрычэтыщӏэхэм ядэӏэпыкъуныр, туризмым, цӏыхухэм зыгъэпсэхуным, я узыншагъэр хъумэным, зегъэужьыным гулъытэ нэхъыбэ хуэщӏыныр. Абыкӏэ ӏэмалыфӏщ инвестицэхэр къешэлӏэныр, Технологиещӏэхэр къегъэсэбэпыныр, налогыр гъэмэщӏэныр, къэрал дэӏэпыкъуныгъэр. Мы ӏуэхугъуэр къемыжьэ щӏыкӏэ Пятигор си япэ лэжьыгъэу сыздыӏутамрэ сыздэлэжьамрэ ди Урысей Федерацэраӏымэ контракткӏэ Америкэм сыщыӏащ илъэсым и кӏуэцӏкӏэ. Абы сылажьэу сыкъэкӏуэжа иужькӏэ япэ лэжьапӏэу згъуэтар МФЦ-м МФЦ-ращ сыздэувар. Америкэ къэралыгъуэм уэ а зэрыжыхуэпӏэм хуэдэу зэгурыӏуэныгъэкӏэ укӏуауэрат контракткӏэ? Хьэуэ, зэгурыӏуэныгъэкӏэ сыкӏуащ, ауэ япэу зэрыжысӏащи, и мыхьэнэ япэ ирагъэщар аратэкъымэ. Опыт гуэр щызгъуэту сыкъэкӏуэжу езгъэсэнратэкъымэ, бзэр нэхъыфӏу сщӏэн щхьа сагъэкӏуаурат. Уздэлажьэм цӏыхум уащыхэкӏэ бзэри нэхъ зыбогъащӏэ апхуэдабзэу арат сыщӏэкӏуар, сыщӏагъэкӏуари арат. Къэзгъэзэжа иужькӏэ ди Пятигорск къэрал университетыр къэзухащ, МФЦ-м япэу лэжьапӏэ щызгъуэтащ. Си ӏэщӏагъэм хыхьэу щытар Мухьэмэд зэрыжиӏащи, цӏыхум садэӏэпыкъунра. Нэхъапэу згъэзащӏэу щыта ӏуэхугъэр пенсионерхэм, сабий, унагъуэм сабиищ нэхъыбэ зиӏэхэм, многодетная семья жыхуэтӏэжы, абыхэм сэбэп сахуэхъун папщӏэ, нтӏэ унагъуэшхуэхэм сэбэп сахуэхъун папщӏэ, ди республикэм икӏыуэ запросхэр згъэхьу щытащ. Я лэжьыгъэ зыӏуту щытахэм къахь улахуэр ямыгъуэтыж папщӏэ, судым ӏуэхур кӏуэн папщӏэ, а документхэр зыхуагъэхъун щхьа, зрагъэпэщын щхьэкӏэ пенсионерхэм садэӏэпыкъуу щытащ. Нобэ ди жагъуэ зэрыхъущи, МФЦ-м а лэжьыгъэр игъэзэщӏэжкъымэ, къызэрыслъытэщи, цӏыхум сэбэп дазэрыхуэхъуу щытам теухуауэ ноби дахуэхъуам хъунт. Ауэ абы щхьэкӏэ лейуэ зыми сыздэлажьэм ахъшэ къриттэкъым. Псалъэм папщӏэ, зы письмо ебгъэхьын щхьэкӏэ ахъшэ гуэри ухуейт. Ар ди нэхъыщхьэм и жып къикӏ ахъшэкӏэ едгъэхьурат. Иужькӏэ апхуэдэу унафэ ящӏащ, фэ евмыгъэхьу, дяпэкӏэ пенсионнэм иригъэхьын хуейщ, архивым псалъэм папщӏэ иригъэхьын хуейщ, фэ фи лэжьыгъэкъым ар жари, ари къэнэжа хуэдэу. Сэ къулыкъу къызату щытмэ, цӏыхум садэӏэпыкъунуи къэзгъэнэнукъым. Нэхъ ӏэмал нэхъыбэ бгъуэтыну къыпщохъу. Нтӏэ, нтӏэ. Ди республикэм узэлэжьын куэд щыӏэщ. Сыздэлажьэми теухуауэ цӏыхум я гузэвэгъуэр солъагъу, сэбэп сазэрыхуэхъуну сощӏэ. Кӏуэкӏуэ Казбек дыщыхуэзам щыгъуэ щӏалэгъуалэ текӏуар мы Новая высота программэмкӏэ текӏуам зэрыщыжысӏащи, Зы унафэкӏэ зэфӏэкӏын ӏуэху куэд щыӏэщ. Ахъшэ куэди ухуейкъым, уигу къыбгъэдэкӏыу зыхуэбгъэхъуфын ӏуэху куэди щыӏэщ. Ахэри гъэзэщӏэн хуейуэ къызолъытэ. Нтӏэ, мис нобэ къапщту щытмэ, пщэдей ди къэралым и къэкӏуэнур, къэкӏуэнум хэлъхьэныгъэ хуэзыщӏыфынум фащыщщ. Ар уи республикэ деж щебгъажьэу адэкӏэ къэралым хуэкӏуэну ӏуэхугъуэщи, сыт хуэдэ зэхъуэкӏыныгъэхэр хэлъхьэн хуейуэ къыфщыхъурэ нобэрей къэрал ухуэкӏэм, зехьэкӏэм? Сытхэм фелэжьынт, сытхэм зевгъэхъуэжынт, нэхъ гулъытэ зыхуэфщӏынур сыт хуэдэ ӏуэхугъуэхэрат? Псоми зэрытщӏэщи, иджыпсту ди къэралым, ди Урысей Федерацием адрей къэралхэмрэ ди къэралымрэ я зэхущытыкӏыныгъэхэр щӏагъуэкъым, санкцэ жыхуиӏэм хуэдэ къытралъхьауэ. Ауэ абы абы емылъытауэ дэ дыхущӏэкъун хуейщ зыдужьыным, ди цӏыхухэр нэхъыфӏу псэуным. Абы хэбдз мыхъуну къысщохъу сэ экологиемкӏэ ди республикэм и щытыкӏэр. Ди жагъуэ зэрыхъущи, иджыпсту куэд хъуащ мусорыр. Къэбэрдей-Балъкъэрым и ӏэтащхьэ Кӏуэкӏуэ Казбеки абы гулъытэшхуэ хуещӏ. Сэ си лэжьыгъэр абы егъэщӏылӏауэ сщӏыну сыхуейт. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ди Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэр дуней псом жыпӏэ хъунущ щыцӏэрыӏуэу ди дуней дахэмкӏэ, ди дахагъэхэмкӏэ. Ар дымыуцӏэпӏу, ар тхъумэу дыхущӏэкъуу щытын хуей къысщохъу. Абы папщӏэ ди цӏыхухэри абы хуэдгъэсэн хуейщ. Сабий школым щеджэхэм щыщӏэдзауэ абыхэм къагурыгъэӏуэн хуейщ гысту дэ тщӏэр адэкӏэ ди къэкӏуэнхэм къазэрыхуэнэныр, гысту ди дахагъэр зетхьэмэ, адэкӏэ абы дэ дызэрыщыгуфӏыкӏыжынур. Мис Америкэм псалъэм папщӏэ Америкэ къэралыгъуэм ущыӏащ. Илъэсыр ар мы зэманышхуэми къапщту щытмэ, зы я псэукӏэм, зэхэтыкӏэм уеплъыну зы пӏалъэщ ар. Дауэ къыпщыхъуа тыншу уи Хэку къэбгъэзэжа хьэмэрэ абы я псэукӏэр нэхъ тыншу къыпщыхъуу, абы дэ, псалъэм папщӏэ, дэри зы щапхъэ гуэр ахэм едгъэлъагъуну, дэри езым я псэукӏэм къыхэтхыфыну апхуэдэ гулъытэ гуэрхэр пщӏа? Сигу ирихьар нэхъыбэщ. Цӏыхухэр зыр зым зэрыбгъэдэтыр, зыр зым зэрыхущытыр. Умыцӏыхуу блэкӏ, ауэ щытми сэлам къуамыхауэ зы цӏыху блэкӏынукъымэ. Пщэдджыжьым лэжьапӏэ сыщыкӏуэм дей цӏыхухэр къыпхуэгуфӏэу, цӏыхухэр къыпхуэгушхуэу, жьыуэ къэтэджу, хэти дэкӏыу, хэти лэжьапӏэ, хэти жьы къабзэкӏэ бэуэну къыщӏокӏ. Псори дыгуфӏэу, псори дызэхуэгушхуэу щыту щытмэ, абы щӏэдзауэ адэкӏэ уи махуэр нэхъыфӏ хъуну. Уи махуэр фӏы хъуамэ, тхьэмахуэри, мазэри, илъэсри тэмэму блэкӏыну. Гъэсакӏуэу сылэжьащ. Сабийхэр, пэжыр жысӏэнщи, дэ ди сабийхэм нэхъ гъэсэныгъэ куэди ябгъэдэлъу къысщохъу, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, псоми зэращӏэщи, Америкэм сабийм ущӏэкӏие хъунукъым, сабийм зыхуейр ебгъэщӏэн хуейщ, зыхуейр къыхуэпщэхун хуейщ. Дэ ди дейкӏэ сабийхэм нэхъ шынэ яӏэ, нэхъ пщӏэ нэмыс нэхъыжьым хуащӏу болъагъу. Ауэ. Плъагъурэ-тӏэ, абы я сабийхэм жыхуаӏэ псор хуащӏ, ауэ ин хъуа иужькӏэ нэхъ балигъхэм нэхъ зыщыгуфӏыкӏри нэхъыбэщ жыбоӏэ. Нтӏэ, я сабиигъуэм зэрыпамыубыдӏэрауэ пӏэрэ ар къызыхэкӏыр? Пэжу къэслъытэр илъэс пщыкӏух хъуа иужькӏэ цӏыхур балигъыу къелъытэ Америкэмкӏэ. Ди дей пщыкӏух хъуа сабийщ жыдоӏэ иджыри. ӏэмал имыӏэу лэжьапӏэ ӏэнатӏэ ӏуоувэ. Ресторан ирехъу, ну, шхапӏэ ирехъу. Зы сом гуэр езым къилэжьыжыну. А сом къилэжьыжамкӏэ езыр щӏотӏысхьэж. Дауэ уеплъу щытми, уэ уи сом къэблэжьыжам нэхъ пщӏэ хубощӏ уи адэ-уи анэм къуита сомым нэхъ. Ар пэжу къызолъытэ. Дэ ди сабийхэри илъэс пщыкӏухым щыщӏэдзауэ, пщыкӏуплӏ щыщӏэдзауэ, дапщэм щыщӏэдзауи, и щхьэ нэхъ кӏэлъыплъыжыфыну щӏын хуей, нтӏэ. Дэ дыдейхэр тегужьеикӏауэ, сэ сщӏэмыгъуэрэ си сабий цӏыкӏуу жаӏэу апхуэдэу псоми къызэрашэкӏ. Ауэ Сабийм возможность гуэри етын хуей езым зыкъигъэлъэгъуэфыну, мис дэ зыкъызэрыдгъэлъэгъуам хуэдэу. Куэдым сэ зэрысщӏэмкӏэ щӏыхэмытар хъунуӏым, щӏэнуӏым, ядэнуӏым, нэгъуэщӏынуӏым жаӏа, нэгъуэщӏ къэрал сыкӏуэфынуӏым, нэгъуэщӏ къалэ сыкӏуэфынуӏым, сытекӏуэу щытми жаӏэурэ ауэдэу куэди пыхуахэщ. Ауэ псалъэм папщӏэ И адэ-анэм хуадэу щытым, и адэ-анэм сытым дежи тэмэмщ а пщӏар жаӏэу, трагъэгушхуэу апхуэдэу щыту щытмэ, ди цӏыхухэр нэхъ хъапэу балигъ хъуну. Нэхъ тегушхуауэ къэхъунущ. Нтӏэ. Мы зэпеуэр иуха нэужь сэ абы нэхъыбэу къыхэсхар иджыпсту сэ къызэрыслъытэмкӏэ ар цӏыхугъэхэращ, абы хэтахэр Хэт дэни щолажьэ, зыгуэркӏэ зэхуэбгъазэми иджыпсту сэбэп къыпхуэхъунущ, уи лэжьыгъэ ирехъу, уи гъащӏэм ирехъу, зыгуэркӏэ абы я. Узэдэлэжьэфынущ. ӏуэхугъуэ. Совет. Я чэнджэщ. Абыхэм зыгуэркӏэ уечэнджэщын хуей хъумэ, абыхэр ахэр къыбдэӏэпыкъун хуей хъумэ, сыт щыгъуи зэхуэбгъазэ Зэхуэбгъазэ хъунущ. Ари къызолъытэ сэ икъукӏэ важнэу. Мыхьэнэшхуэ иӏэу. Ар сэ икъукӏэ мыхьэнэшхуэ иӏэу къызолъытэ. Абы щынэмыщӏа зэрыжаӏамкӏэ, адэкӏэ тӏэкӏу ну зэман дэкӏмэ, къэрал къулыкъуи къыдатынкӏэри хъунущ. Си гуапэ хъунущ къыдатмэ, ауэ къыдамытми си жагъуащэ хъунукъым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, зэрыжысӏащи, сэ лэжьапӏэ сиӏэщ, солажьэ. Мы зэхьэзэхуэр иуха нэужь дэ текӏуахэм псоми гъэсакӏуэ, наставник жыхуиӏэм хуэдэ зырыз гъусэ тхуащӏащ. Абыхэм дадэлэжьэну, дечэнджэщыну, упщӏэ диӏэмэ деупщӏыну. Псалъэм папщӏэ, сэ Асанов Алим Орузбиевич Жыхуиӏэр гъусэ схуащӏащ. Абы щхьа жысӏэну сыхуейт, ар икъукӏэ цӏыху губзыгъэщ, цӏыху зытетщ. Дохутыр медицинэ катастрофэм щырэт? Минтруд. Минтруд. Ну, он где-то там был. Ага, нтӏэ, нтӏэ. Ар икъукӏэ цӏыху губзыгъэщ, цӏыху зытетщ, сыт щыгъуи зыхуэбгъазэ хъунущ. И. И. Абы сыт щыгъуи зыхуэбгъазэ хъуну къысщохъу сэ. Нтӏэ, иджыпсту уэ жыпӏа жэуап къызэптам ипкъ иткӏэ хъуну къэплъытэ, уэ зыбужьынум, зэхъуэкӏыныгъэ уи гъащӏэм хэплъхьэнумэ, къулыкъу упэмыплъу пхузэфӏэкӏынущ гъащӏэр ебгъэфӏэкӏуэн, зыгуэр пхуэщӏэн. Пэж дыдэщ, зэрыжыпӏащи, сэ къэрал къулыкъу къызатми къызамытми пымыщӏауэ, сэ мурад гуэрхэр сиӏэщи, Ар сыт щыгъуи сэ сщӏыну сыхущӏекъунущ. Къызатмэ фӏыщ. Къэрал къулыкъу нобэ си пщэ къыдалъхьэмэ, ди республикэм теухуауэ нэхъ сызыщӏэхъуэпс ӏуэхугъуэхэр сэ нэхъ тыншу къызэхъулӏэну къысщохъу. Сыт, Мадинэ, уэ сыт хуэдэ ӏуэхугъуэхэр къыпхузэӏуиха мы зэпеуэм? Сытым нэхъи нэхъ сэбэп схуэхъуар зэрыцӏыхуныгъэра? Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, Москва къалэ дэс куэд, нэгъуэщӏ къалэхэм дэс куэд, Налшыч къалэ дэс, дэни дэс щӏалэгъуалэ текӏуахэм дыхэтщ. Зыгуэркӏэ уеупщӏынуми, сэбэп къыпхуэхъунуми укъагъэнэнукъым, сытым дежи къыбдэӏэпыкъуну Щӏалэгъуалэщ текӏуахэр. Дауэ феплърэ къэрал къулыкъущӏэм сыт хуэдэ хьэл-щэнхэр бгъэдэлъын хуей? Къэрал къулыкъущӏэм хьэл-щэн дахэхэр хэлъын, зытемыкӏ ӏуэху еплъыкӏэхэм иӏэн и пщэрылъхэм, ответственно и ӏуэхум бгъэдыхьэн хуейщ. Къэрал къулыкъущӏэм и ӏэщӏагъэм фӏыуэ хищӏыкӏыну, и щӏэныгъэм зэпымыууэ хигъэгъуэну и къалэнщ. Сэ къызэрыслъытэмкӏэ, къэрал къулыкъу зезыхьэ цӏыхур япэ япэ дыдэрауэ цӏыху пэжу щытын хуейщ. Ар сыт щыгъуэми цӏыхум я гъащӏэр нэхъыфӏ щӏыным хущӏэкъуу, цӏыхухэм хуэгузавэу щытын хуейщ. Зэхьэзэхуэм текӏуахэм псоми наставник зырыз гъусэ тхуащӏащ. Сэ си гъэсакӏуэм абыи щапхъэ тепхыфыну къысщохъу. Абыхэми зыгуэркӏи дыхуагъэсэфыну къысщохъу сэ, арщхьэкӏэ жыпӏэмэ, илъэс куэд щӏауэ ахэри мэлажьэ, абыхэми зы. ӏуэху зыбжани зрагъэкӏуэкӏащ. Лэжьыгъэфӏ куэди зрагъэпэщащ, къызэрыддэгуэшэн куэди яӏэу сэ къызолъытэ, ахэри сэбэп къытхуэхъуу дызэгъусэу псори ди республикэм щыпсэу цӏыхухэм я гъащӏэр псом нэхъ нэхъыфӏ тщӏыну дыхущӏэкъунущ. Сыт и къару нобэ щӏалэгъуалэм къэрал лъэщ ухуа хъунымкӏэ? Республикэ зэгурыӏуэ, къэрал зэгурыӏуэ, къэрал лъэщ ухуа хъунымкӏэ. Уеплъын хуей, сытми уеплъын хуей, узыхуэӏэзэр университетыр къомыухауэ, даже къэбуха иужькӏи узыхуэӏэзэр умыщӏэнкӏэри хъуну. Ар къэпщӏэн щхьа утегушхуауэ, умыгузавэу, мыхъумэ Мыхъумэ хъуаӏым нэгъуэщӏ зыгуэрым уеплъын, ауэ нобэ мыращ къуатыфыр, нобэ мыращ лэжьыгъэ щыӏэр. Абы уеплъын хуей япэщӏыкӏэ, уигу иримыхьым къэнэжа, ирихьынуми пщӏэӏым, абы ахъшэ къикӏынуми пщӏэӏым. Дэтхэнэ зыри хуейщ тхылъымпӏэ нэхъ хьэлъэ къамыӏэту, къабзэу щысу, тхэуэ ахъшэ къалэжьыну. Арщхьэкӏэ сэ жысӏэну сыхуейт, апхуэдэу улэжьэн щхьа зыгуэрми щыщӏэбдзэн хуейщ лэжьыгъэ цӏыкӏухэмкӏэ, нэхъ лэжьыгъэ гугъухэмкӏэ. Сэ жысӏэну сыхуейт, ди щӏалэгъуалэр къыхуезджэну сыхуейт, мышыну, мыщхьэхыу сыт хуэдэ лэжьыгъэ яӏэми, абы пэрыувэу, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, зы лэжьыгъэ гуэр хэпхауэ абы урилажьэу, абы абы фӏыуэ зыкъыщыбгъэлъагъуэмэ, Дэн деж дэнэкӏи дэкӏуэтеиныгъэ бгъуэтынущ. Сэ си щхьэ щхьа жысӏэфынущ, еджапӏэр къэзухри, стажёр жыхуаӏэм хуэдэу сыкӏуэри банкым сыщылэжьащ. Абы ну, уи щхьэ ущытхъуж хъунукъым жаӏэ, ауэ сызэрылажьэр къалъагъури, нэхъ лэжьыгъэпӏэфӏ къызатащ. Ауэдурэ сыдэкӏуейурэ, иджыпсту Почта банкым и зы къудамэм и нэхъыщхьэу солажьэ. Америкэм сыщыкӏуам занщӏэуи сабий згъэсэну срагъувэлӏаӏымэ, япэщӏыкӏэ рестораным официанткэу сыщылэжьауэра, тхьэмахуэ сыщылэжьа, тхьэмахуитӏ сыщылэжьа, абы иужькӏэ Пэшхэр зыщӏэзыкъуэн къакӏуэтэӏымэ, посудэ зытхьэщӏын къакӏуэтэӏымэ, хэти сымаджэ хъуат, хэти нэгъуэщӏ ӏэнатӏэ иувэлӏат. Ахъшэ сом къэзлэжьын щхьэкӏэ цӏыхуми обслуживать сщӏыуэ, официантуи сылажьэу, пщыхьэщхьэкӏэ сыкъанэрэ а лъэгухэри къэслъэсыжу, абы щхьа Долларипщӏ къызату щытми, ари лей хъунукъым жысӏэти, ахъшэ зыхуэсхьэсу, нтӏэ тхьэмахуитӏ дэкӏа иужькӏэ ахъшэ хъарзынэ зыхуэсхьэсри сянэ-сядэм къахуезгъэхьауэ щыта. Алыхьым и шыкуркӏэ сомми дыщымыщӏ, ауэ сэ си жып къикӏауэ, сэ си пщӏэнтӏэпскӏэ къэзлэжьыжа ахъшэ сянэ-сядэм япэу зэрыхуезгъэхьам теухуауэ нтӏэ согушхуэ икӏи сыукӏытэкъым си лэжьыгъэ апхуэдэ згъэзэщӏауэ щытми. Къэзанокъуэ Жэбагъы жиӏауэ ӏуэху цӏыкӏу щыӏэкъым лӏы цӏыкӏу мыхъумэ жыхуиӏэращ. Нтӏэ. А мылэжьэну зыщӏыпӏи щылэжьэнукъым, а лэжьэну дэни щылэжьэну. Лъагапӏэщӏэ зэпеуэм и къызэгъэпэщакӏуэхэр щогугъ ди щӏыналъэр езыгъэфӏэкӏуэн щӏалэгъуалэ. Мис мы зэпеуэм наӏуэ къищӏыну ӏуэхугъуэм хэтахэм къахэкӏыну. Дэри ди гуапэщ апхуэдэ щӏалэгъуалэ, апхуэдэ къулыкъущӏэ мы нобэрей ныбжьыщӏэхэм къахэкӏмэ.